Já, þetta náði til mín, bara hvernig Brynjar talaði algjörlega frá hjartanu, þú veist. Og honum er svo mikið í mun að miðla og að það náði til fólks. Ég farið alls konar námskeið og alls konar fyrirlestra og það hefur ekki oft gerst að það hefur ítt svona rosalega við mig.